Permisi, Bang. Numpang tanyo ciek, Bang. Bang. Misi, Bang. Bang. Numpang tanyo ciek, Bang. Nani? Bang. Abang. Bang. Apo juo dek ang lai, ha? Eh, siapo ko? Numpang tanyo ciek, Bang. Di ma rumah si Alex di siko ko, Bang? Alex? Eh. Oh, si Alex Gopuak? Bukan. Nyo ndak gopuak doh, Bang. Yang namo Alex surang inyo di kampuang ko nyo, Diak. Inyo tentara, Bang. Hah? Ndak ado urang siko jadi tentara doh, Diak. Iko fotonyo, Bang, ah. Hah? Iko si Wahyu namonyo ko, Diak. Di ma rumahnyo tu, Bang? Di bateh. Baliak Adiak ka kiun dek lua, kan ado simpang tigo tu. Ah, belok kida. Luruih jo toru, beko sobok urang manggaleh karupuik kuah sabalah suok, ado rumah warna abu-abu sudah tu. Ah, tu lah rumahnyo tu. Oh, makasih banyak ya, Bang. Yup. Eh, mangaduih jo. Misi dah. Eh, siapo pulo lai ko? Di ma rumah Stephen di siko dah? Hah? Stephen? Stephen ko buliah ma, Nak? Nyo direktur di PT Sosek Sejahtera. Ndak ado urang siko nan jadi direktur surang olah, Diak. Ni nak salah alamat tu. Iko fotonyo dah. Hah? Iko si Wahyu namonyo ko, Diak. Tu rumahnyo ah, nan warna abu-abu. Oh, makasih banyak yo dah. Yup. Eh, aduh ayo, mangaduih jo. Misi. Astagfirullah, ado ciek lai. So sweet. Jalan-jalan ka Bukiktinggi. Cakep. Jan lupo mamakai sapatu. Cakep. Ondeh Ica pujaan hati. Cakep. Ai, buliah bukak sarawanyo tu. Hi. Eh. Mona? Iko fotonyo, ah. Hah? Iko si Wahyu namonyo ko mah. Lah, wak antaan ka rumahnyo, ah. Manga paja tu kini sabananyo ko yo? Oh, bantuak iko asli ang salamo ko kironyo yo. Tu sia cewek tu, tu? Eh, anu, adiak-adian bang mah. Lomak jo dang mangecek, lah den agiah kasado ka ang tu mah. Kini lomak jo dang mangecek adiak-adian mah. Oh, di siko ang kironyo. Ayu. Kama ang ka lari kini ko lai, ha? Inyo ah, tu nyo ah. Tu paja tu nyo ancua. Ah, Manda! Di siko ang kironyo. Bakomik lah lai. Tapi ak ka foto prawedding sore ko. Eh, iyolah, iyolah sajadi ang nyo yo. Asal lai balubang, ang nyonyak jo dang.